Madume go lena botlhe ka moka gongwe le gongwe ko le leng teng. Tla ke tseye nako e ke le dumedise re lebe palo ya lentswe mo bosigong ba gompieno. Yona re bona bukeng ya ga Genesi 37 verses 26 e le yotwa. Yona e balega ka tsela e, ke fa Juda a raya bomorwarragwe a re, go tla re thusa eng fa re bolaya monna rona, re loba madi a gagwe? Amen. Tsala yaka moreneng, Juda o re buang ka ene ke morwa bo Josefa. Bomorwarra Josefa ba ne ba dutse ba le letshogong, gobaneng Josefa o re bolelang ka ene e ne e le rraditoro, a ba boditse ka toro ya neng a e lora. Fela toro ya e lorileng e ne ya ba tshosa, gobaneng ne ba tshwanetse botlhe ba mo obamele. Ke fe ba rera go mo bolaya, fela Juda a tla ka leano. Go tla re thusa eng fa re mmolaya? A botoka re mo rekiseng, re lobeng madi a gage, re fitlhe re bolelele ko jarateng gore o bolailwe ke ditau. Mamedi ya rategang, ba teng batho bao batlang go lwena, ba tla ka matshwenyego a batho ba bangwe. Wena o kry-a o sena sepe le motho o sena bothata le ene, fela ba fitlha go wena. A re mologeleng leano, re mmolayeng, gongwe re mo tshwarise, fela le tla boelwa keng morago ga gore a tshwarwe ore a swe? Ka ba ka gopola bodibeng ba Bethesda, ko go neng go dutse balwetsi ba neng ba kula dilemo tse dingata. O ne a le teng ya neng a kula, fela a tlhoka motho ya ka mo tsenya mo gare ga bodibabo. Mantswe a gore go tla re thusang, ke a belaela le nna gore ba ne ba leng teng go ka mo tsenya mo letsheng le, ba ne ba ipotsa dipotso tseo, gore ga re sena re mo tsenya ka gare ga letshale a fola, ke eng se se tla re tswelang mosola, ke eng se se tlo re benefitang? Tsala yaka moreneng, tlhokomela maleme a o a tsenang, tlhokomela maleme a o a retsang, gobaneng bofelong ko wena o tla salang o le mongwe. Wa ba thusa gore ba mo tsenye ka gare ga, ba mo rekise, morago ba utlwana, wena o fokae ka seo sebaka. Wa ba thusa go ba lwantsha go fenya lelapa le lengwe, moragong malapa a mabedi ba utlwana, ba kry-a tshwetso, wena o sala ko kae? Ipotse potso, go tla go thusang ga o sena go ba thusa seo ba se batlang. Molaetsa wa morena wa rona Jesu Kriste a o la aparela gongwe le gongwe ko le leng ko teng, o le tshedise, o le etse bantle. Bitso le le maatla la morena rena Jesu Kriste, a morena a le boloka, le tshegofatse, a le gaogele, a le phasimise sefatlhego sa gage. Amen.